Maswati lamahle, emukelani tindzaba tita ngelulwimi lweSiswati. Libito lami nguMcolisi Kimberly Mavuso. Singangeni kito ngalokugcwele, sitawubuka tihloko tato letihamba embili namuhla. Sive semphakatsi waseZulwini namuhla besikadze sibambe inkonzo yako-ke kuthandazela wona lommango, njengoba-ke kuyaye kubanjwe wona umthandazo wawukuthandazela wona ummango waseZulwini njalo ngekota yeminyaka. Kantsi-ke ngakulolunye lihlangothi kukhona-ke lapho khona-ke kuthandaza, kantsi-ke lapha kulelinye lihlangothi kunemndeni lobanga-ke umsindvo lapha endzaweni yaseLangeni ngendzaba yekutsi kubanga-ke wona umhlaba. Kantsi-ke ngakulolunye lihlangothi licembu. eNingizimu Afrika khona-ke eThekwini eKing Zwelithini Stadium lomuhla. Salamahle, singena endzabeni tetfu ngalokugcwele. Lapha endzaweni yaseZulwini emphakatsini ngaphasi kwendvuna Mashambu Khumalo namuhla bekadze kubanjwe lenkulukati inkonzo yekuthandazela wona ummango kanye-ke nelive lonke njengencenye yemithandazo leyayibanjwe njalo ngekota yeminyaka. Kantsi-ke indvuna Mashambu Khumalo seyikhulumisana nentsatsheli ivete kutsi lo mthandazo ubalulekile njengoba uphindze wente kona-ke libumbano, uphindze wente siciniseko kutsi bantfu labasha bayasondzela kakhulu kuNkulunkulu. Umbiko logcwele uyalandzela. Umphakathi waseZulwini uyaye uyihlele lenkonzo njalo quarterly, lapho kuye kuhlangane lesive kutewuthandaza kutsi live lichubeke lidlondlobale etigabeni letahlukene, tiphindze sive sibe nenhlalakahle. Ikakhulu lokuvetwe ngumngani wamakhosi Chief Mashambu Sifiso Khumalo kwekutsi bangumphakathi baye bathandazele kutsi live kuto tonke tinkinga letibhekene nato nalelifise kukuzuza libite uNkulunkulu lokunguyena lonemandla. Leti tinkonzo, njengoba sike sanitshela nayitolo ukuthi tinkonzo lesibamba lakhaya, siyaye sibambe every quarter eminyakeni, sivuseselana ngokwamoya, tindzaba taNkulunkulu. Baye bahlanganyele nje bafundisi nawo onke amakholwa lakhona latintela ezulwini, siteke livi laNkulunkulu. Nalomhla ke besenta lokho, siyawubona komehluko, siyayibona impact lekuyenta kwesiveni, loku lesekwentekako. I-youth nayo siyayibona seyasondzela, netinombolo siyatibona tiya ngekukhula, kubonakalisa ukuthi vele wonke umuntu usayasondzeta kuNkulunkulu. Lesikubukako-ke ukuthi vele nangabe njengoba nelive lisho ukuthi nangabe uNkulunkulu angakini, kude lekungamelana nani. Nathi-ke sisho njalo sibe sezulwini kwekuthi nasisondzete uNkulunkulu silive, kungasho ukuthi kusezulwini kuphela, kunengi lesingakuncoba, kunengi lesingakushintsha, nesimo lesikhona eveni, kude lokungasilungisa noma lesikhona emhlabeni, uNkulunkulu kuphela longalungisa leso simo, nine bekunene. Lihleshulile-ke livi bafundisi abehlukahlukene lebebaniketa emavi ekukhutsata ekutseni konke sive lesikudzingile kusetandleni taNkulunkulu njengemnikati wako konke. Etindzabeni te-channel yemaSwati kubika Linda Shongwe naKimberly Mavuso emphakatsini eZulwini. Libandla lalapha eveni leKorea selitawusukumisa ngalokusemtsetfweni kucala-ke kwakhiwa kwesikolo lesisekelwe-ke ngilo hulumende waseKorea lapha enkhundleni yaKalobamba ngaphasi kwemphakatsi waseLangeni, lekungumsebenti lotawusita bantfwana labafundza esikolweni lesiphasi njengoba-ke bahamba libanga lelidze nabaya khona esikolweni. Umbiko logcwele uyalandzela. I-Africa Continent Mission kubheke kutsi isungule kwakhiwa kwesikolo lesiphansi lapha eLangeni ngaphasi kwemphakatsi weNkanini, lapho khona kubhekekile kutsi letinhlelo njengoba tisachubeka kube nekwesekelana emkhatsini wemmango, lapho siyawuphindza futsi lesikolo sibe sakhe hulumende. Pastor Kim lokhulumela i-Africa Continent Mission uchaze kabanti. So the Africa Continent Mission was requested by this community to build for primary school. So we pray the Lord and this project, and I feel that this is a good project for the community and also the people of these areas, especially they are working long distance. So we are very happy to establish the mission primary school this area by the help of the Induna and also Baba here. So immediately we prepare now to start. So we don't know how long, but we want to finish a government permit to start, because now we have a MOU with the Induna and the community. It doesn't take time to start. We have already prepared money for that project. Induna yenkundla yakalobamba ithe lesikole siyawuba lusito kakhulu nenzuzo kulomango. Vele i-primary school le kubonakala inesidingo, bantwana lana basuka khashane ngale nangale bayoshona primary lele elangeni. Lokusho ukuthi nyalo laba ka-Africa Continent Missionaries from Korea badasakhela le primary kude sivele sitakufaka nakwakhiwa le primary. Labakusho ukuthi batawusebenzisa tindleko tabo bayakhe le primary, bese-ke batali sebakhathi school committee kufake ekhathi onke lemimango lekhona la lebomakhelwane, kuvele-ke school committee lesisakhona kurana lesikolwa sibambisane nahulumende nalama-missionary. Kungaba kusho nje ukuthi vele-ke bantwana lana baningi kule mango, sekusheshe kugqwale lapha e-primary elangeni, bese sebawela lana sebayoshona le Lobamba National, bawela nayo imifula. Lokho kubanga tingoti, ukuhamba lihambo lolidze uyadzinwa umntwana. Yiko sasiletheni-ke dudane lolu sito losi labantwana bangasweli, njengoba ema-preschool sekanzile kangaka nje, bangesweli-ke ukuthi bayongena kuphi e-primary. Asisho bekunene usinkundla ne-Africa Continent Mission laba baseKorea, siyakubonga lokhu uhulumende wemaswati ukuthi abavumele, ngoba nelitiko sebamithene nalo na-REO. Etindzabeni kubika lentashongo, mina Kimberly Mavuso nanovuselelo Simelane elangeni. Nzike lapha enzaweni yakhoza kuthiwa umndeni wakadlamini bewukathe ufuna sikhiya kulelinye elitshala kamalinga lelitsite kudlala ngabe kuhleka, kantsi-ke kubese loko kongenta ukuthi kusukela omkhulu umsindvo ngenxa-ke yalokubangwa kwalesikhiya lesithi-ke siyafuneka. Umbiko logcwele uyalandzela. Lo mndeni wakamalinga newakadlamini unengabonisani ngasolinye laphiyana endzaweni yasemhobodleni kaKhoza, kanti-ke lo mhla kusuke lomkhulu umsindvo ngesikhathi bakadlamini bawucela tikhiya laphayana kubongani Malinga ukuthi bacela kusale bangena ekhaya kubo, kanti-ke Bongani utsite kute tikhiya latabanika tona. Noko-ke bese kusuka lo msindvo kwaze kwabitwa nemaphoyisa. Asesibone ukuthi kuhambe kanjani. Sibita kamaster, sesiva sesibitwa emasundvini. Phela thina besinibitela ukuthi nithini kunephepha lelibhaliwe lalibhalile esikolweni. Nyalo bachama emaphepha esingawathi nyalo. Nyalo sekuthiwa kunephepha nilibangelani lomkwateka umfati wafa waphinde emkholo wahamba wazila uzile thina bakakhosi ngoba angumfati wasekhaya, waphinde wathathwa sikhona wangcwatshwa ekhaya kithi eceleni kwendvodza yakhe. Yini ke lebangwako? Mina ngiva ukuthi bangwa Zaba loko nayi le yini lebangwako? Nayi le wini. Nathi kahle nani, nathi kahle ukuthi ngihlele ekhaya lankosi, noma ngabe ngibani ofika angene lapha, ufika la angene ahambe athi hey nkosi, bashonani ukuthi hey nkosi lapha ekhaya, nangabe ekhaya kaMalinga. Naye bekungumfati wenu ben ngisho lami ukuthi enkosi indzawo lena wanika ngithi ngimi lenza kusho njani ukuthi usele lo muntu omdala uyasho phela niyakuyabonakala le. Akusiwa kithi lo, ngitshela wena ukuthi akusiwa kithi. Nathi kahle hle nje nani ukuthi uyathi kwawena nje. Nangibongani. Akusho ukuthi awayo. Senigijima nyaphi kumbonani kanti benisolo ngani lapha nibaphekisanga nini ukuthi abantu benisolo ngigijima nami. Seniyaphi kumbonani? Yini ngisho lapha mina ngalani baphekisanga nini? Yini nini nikhuluma ngaba bengibona nabakhona ekhamba nathi kahle hle ukuthi ngeke uyagula lo muntu, ngiko athi akhiphe laba ngibo. Ngibongani Malinga lo sangafuni nendlawo yakankosi. Chazela sive ethi wayithola njani lendzawo, chaze kabanzi nje baba. Wayithola ngokuthi sathi tikhiya bekuhlala abantwana lapha. Ngathi tikhiya sisuthatha ngathi sekuyaliwa. Thatha ngasinaso sibantwana sebalungise kahle singabacosheli ngaphandle bese siyathatha tikhiya. Base bathi-ke bakaMalinga tikhiya asesiqale kubongani. Thina bathifuna bakankosi bese bathi uyasiniketa bona tikhiya. Nyalo uthi indaba yekhiya ikamaster. Jika nasebandleni lasemasondweni yabese iyojutshwa khona kamaster. Basilenza balena basita ilandzelela nokwemaphoyisa embubele bekafikile kuleyo ndzawo. Babese babathatha laba bekunene bahamba nabo kwawukhulunyelwa khona eShanshi. Umsakazo weChannel Maswati utawuchubeka uyilandzelelene nandzaba. Endzabeni teChannel Maswati ngiJustice wakaDlamini ngakhoza kaManzini. Kanti-ke libandla lesihlutfu seZion selinikelele umndeni wakaNdzinisa ngekudla kute ukwati kuchuba umsebenzi wekufihla lelilunga lemndeni lelisishiyile emhlabeni emva kwemalanga lambalwa nje linikelelwe-ke yindlu inhlangano yesicalisa Foundation. Umbiko logcwele uyalandzela. Leli bandla lesihlutfu leseZion kuthela umhla lanikelela umndeni wakaNdzinisa laphena enhlambeni kamkhulu GB wakaNdzinisa lwesishile emhlabeni. Kanti-ke njengoba umsakazo weChannel Emaswati bovitile itolo ukuthi lo mndeni ucela lisito kulandzela ukuthi inhlangano yesicali Foundation ihambe yamnikelela indlu mkhulu kwangapheli nenyanga ahlala kuyo siyashiya emhlabeni. Asachaza umfundisi ngaphansi kwaleli bandla Zwelithini wakaThabethe ubeke kanjena. NgaNdzinisa kwaqala singaqala sibancestele ngoba kufa kubuthongo. Isihlobo sabo bebasidinga sebasatawuphila naso kodwa kwefika nje kufa bese kuyasithatha. Kodwa nje la ekupheni uNkulunkulu sicela simane asiphe nanasi emandla sesikhona lokupha singasayekeli. Yes, sicela sikwenda kuba umgomo wasebandleni sisithuthulele. Nceke batati buta abantu ukuthi inceke ungabe iyithathele imali ngoba njalo nje kuyabonakala emva kwamaviki lamabili uyanikela. uNkulunkulu wangibusisa ngemisebenzi nalabazalwane babusisa futhi nabo ngemisebenzi. So siyasizi nami ngizame ngokwami ngalami lukhikhi nabe mhlambe ngicela abazalwane bangete nabo. So khona kuthingela labantu abahluphekile. Lokhona kuhamba livangeli kanjani. Mhlambe kwagcina sokukhumbuta umbukeli sikusihluthulo seZion. Sihluthulo seZion sikumathapha lapha ngasemathangeni. Ungena emkhathini Buluzi veli nelithange naleli uhamba la emkhathini walo wengcele lisonto lesibhedlela Church of Christ. Ufika komnye umdabu noma singafika ubude batakulayela sihluthulelo cishe bayasati kakhulu. Siyeva lothi bathini abathandazela abantu labafuna imisebenzi bayithole. Kuyenteka Nkosi lokho kakhulu, kuyenteka kakhulu and futhi sifuna umuntu lotaba naleli themba sasembeka tandla egameni lenkosi ethembe ukuthi utawuthola umsebenzi. Cishe abaningi sebasitakela. Siyabonga Thabethe. Siyabonga, sibonga kuwe nakuwe Mlangeni nakumphathi station. Lokho sinisilwa kunihlupha nje ke. Siyabonga. Siyabonga Ncebeni. Umndeni netihlobo bese tiyabonga. Siyabonga kakhulu Nkosi yami, siyabonga tibusiso letivela kuye Simakadze ngoba naye akatendeli kube nguye eqhamuka ngetulu. Besidzinge kakhulu babe kakhulu ngoba vele bekahlala nje angenalutho. Kuphila kwakhe bekungilokuthengisa letikotela hamba yena uthengisa tikotela kuzatokhona kuphila. Ngiyabonga kakhulu kumfundisi into lasendele yona. Nkosi yami Nkosi imbusise. Yebo Nkosi. Eyi nakhona abantu benkosi Nkosi yami bangamane baside labanako. Bamane baphindze bavele baside ngoba vele sihlupheke kakhulu. Kanti-ke baphindze bachubeka bathi loyo longaba nelisito bayacela ukuthi babavete kulandzela ukuthi kude labaphethisana. Indzabeni teChannel Maswati ngiJustice wakaDlamini ngisenhlambeni. Asiphinde sinemukele amaswati lamahle endzabeni telulwimi lwesiSwati, singena esigabeni sato-ke sesibili. Kantsi-ke indvuna yenkhundla yalapha kaLobamba, indvuna Mbhambadane Bhembe, ikhutsata sive sakaLobamba kutsi asisukumele etulu nakwentiwa-ke imisebenti yentfutfuko, ikakhulukati leyo lesita sona sive. Bekadze akhuluma lomuhla nawakhiwa-ke Tebetebe khona-ke kulendzawo yakaLobamba. Umbiko logcwele uyalandzela. Ummango wenkundla yakaLobamba uchubeke njalo nekuhlanganisa kwakhiwa kwabotebetebe ekulabo labaningi lesebakhiwe, lapho khona nalomuhla bekulungiswa lomunye kutawulekelela sive sikhone kwewela siye emisebentini kanjalo nasetikolweni. Indvuna yenkhundla yakaLobamba itsi icela kutsi sive siphume sitawubambisana ekuchubeni lemisebenti kute iyawukhonakala kutsi isheshe ibambeke. Yanxusa kutsi leyo mpahla lesetshentisiwe ekwakheni lomsebenti kufanele bayigadze babonkhana bangayisebentiseli letinye tinjongo. Bonga kusho ukuthi umsebenzi lona labo tebetebe ngila basimukela nakufika nanguzamcolo wekugcina. Sisolo sikulo mkhankaso siyabakha ke nyalo. Sihamba ngale mbulwane nyalo besolo sehla ngembabane sakha ngembabane nyalo sesihamba ngale mbulwane siyophelela engonini ngoba bamuka bonke labo tebetebe. Kusho nje ukuthi sive siyacela sisibambise kuyenteka lo sinasokuphelele tebetebe sifakela bofenisi laba siniketwe bona NDMA ngoba imaterial eningi ibuye NDMA yonke le material ekulungisa. Thole sibani sebeta ngemuva ke bayawuthatha lo fenisi sebabuyela tingadze tabo. Singaba kuyala ukuthi siyacela ukuthi banga bagadze sonke sibe liso ngoba nakude lo fenisi umuntu uyawaphuke afe lo muntu bese ungasende umsebenzi lo ongakapheleli kanti suke sicedzelele. Ngaba kucela ke nalokunye ukuthi sive siphume lo tebetebe lo le engoneni mkhulu material le lenengi usinikile MDNA but udzingeka amandla lamaningi ngoba leli column lekufuna lakhiwe la khasemantini lifuna libe likhulu. So siyacela sive sibophuma sitolekelela vele kakhulu bantu labasha nje kakhulu batosebenza ngoba lana sendela bona bawela lana bayodlala ibhola baye emsebentini kubo MTN baye emsebentini lapha ehoteleni lelakhiwako nyalo kutawuvulwa lamahhotela langesheya baye emsebentini bataye bawela khona la. So sendela ukuthi akube lula kwewela bafike etindzaweni tekusebenza. Etindzabeni te-channel yeMaswati kubika Linda Shongwe, mina Nomvuselelo Simelane eZulwini. Asipheze sinemukele emaswati lamahle singena kito tindzaba tetfu temidlalo tanamhla. Licembu lesive sihlangu semnikati selitibeke esigabeni sekutsi liyodlala ema-quarter finals ayo indzebe yeCOSAFA ledlalela eNingizimu Afrika edolobheni leThekwini. Atsi-ke loku kulandzela kutsi licembu lesive libhacabule licembu leLesotho namuhla. Umbiko logcwele uyalandzela. Ngusemnikati selitibeke esigabeni sekutsi lidlale ema-quarter finals nelicembu leSenegal emdlalweni weCOSAFA ledlalela eNingizimu Afrika khona-ke edolobheni eThekwini. Namuhla enkundleni yeKing Zwelithini Stadium licembu lesive lincobe ngemagoli lamabili ecandzeni kiwo umdlalo walo nelicembu leLesotho lapho khona umdlali Saviola Gamedze angakangabati avele walivalela ekhatsi ligoli uma imizuzu seyili-14 idlaleleke lo mdlalo. Umdlalo bekukadze ugijima ngesigamu sekucala licembu laseSwatini likhomba emandla impela njengobe likhombiseke umdlandla lomkhulu. Kwatsi-ke kuhambe nje imizuzu lesihlanu Sabelo Ndzinisa walivalela ekhatsi ligoli lesibili kilo licembu laseSwatini lase liyachubeka-ke nekutsi lihole lo mdlalo ngemagoli lamabili ecandzeni. Bafana basekhaya bakhombise kutsi iyakhala indvuku kilo licembu laseLesotho nakacedza kushaya ligoli lakhe Sabelo Ndzinisa njengoba ubahole ku-celebration yakhe le avele-ke akhombe kona kutsi ushaye yona indvuku. Uchubekile umdlalo licembu laseLesotho lakhomba-ke nalo kutsi lifuna kubuya emdlalweni kodvwa kwala yate yayofika khona-ke ku-half time imidlalo. Icembu laseLesotho lichubekile labuya-ke ngemandla noko goalkeeper welicembu laseSwatini Sandanezwe Mathabela walile neligoli watsi ngeke langena namuhla. Icembu laseLesotho litamile kubuya emahlandla njengoba likhonile kutsi litfole ema-corner kick langemane. Kodwa-ke wonke alile ukuthi angenise lona ligoli ekhatsi enethini. Licembu laseSwatini selibekeke esigabeni sekuthi lidlale nelicembu leSenegal emdlalweni lotawudlalwa ngalesitsatfu njengoba litawuphumula-ke kusasa ngemsombuluko nangaye lesibili. Endzabeni temsakato ishayile eMaswati kubika Kimberly Mavuso eMbabane. I mean, if a player vigilant, he'll be very disappointed with himself, the goalkeeper. And I saw there are times when he came out and dealt with the high ball into his area very well. I'm not Skinning the offside trap, skinning Murani as well. 2 goals in 5 minutes, and Eswatini were in control. Wonderful. He can play with his back to goal, but also in the way that he Labo labangamele kudlalisa libhola esifundzeni saho namhla bahlomelise boshampeni bendzebe Southern Star ledlalela lapha enkhundleni yase Okwini lapho khona bekukadze kunalabo labachasele imidlalo labachamuka khona-ke ka-South Star. Mbiko logcwele uyalandzela. Inkampani ka-South Star ibambisane nehhovisi lekudlalisa ibhola esifundeni saho seyihlomelise boshampeni bemidlalo lechaswa ngiyo le nkampani endzaweni yaseMdzimba ngaphasi kwenkundla yakhona eHukwini. Lo lebekekadze amelele yona inkampani lilunga lephalamende lakhona eHukwini lekunguye umhlonishwa Nkanyeti Ngwenya uvetile kutsi inkampani bayatfokota kakhulu ukuthi le midlalo ihambe kahle impela njengobe iphindze-ke isite kulungisa bona bantfwana ukuthi bangangeneli tindzaba letifaka ekhatsi bona bucala. Siyathokoda ukuthi nathi sikhonile kufaka sandla lesihle ekwehliseni bucala, ekwehliseni ukuthi nekwenteni ukuthi-ke bantu bakithi basehhokweni bakhone benkundla yasehhokweni bajabule ngale ndlela bajabule. Ngibonile ukuthi ngeke uba semidlalweni umuntu kuba kubili akutholako ugwema bucala aphindze nempilweni ngoba lokhu kuhambisa umtimba kuyawenta ukuthi impilo wazise emalanga akho emhlabeni. Kithi-ke sikuyintokozo sinelanga lamhla selifikile. Sihlalo welikomiti lelibuka ukudlalisa libhola esifundzeni sawo umnumzane Nigel Shongwe ubonga inkampani ka-Southern Star ukuthi isekele le midlalo, washo ukuthi le nkampani ikhonile ukuthi ibusise bantfwana khona kulo mmango le kwenteke ukuthi bakhone ukuthi badlale le midlalo futhi liyabonakala nelikusasa njengoba kubafana labancane. Sentela ke thina ligama lelihle siyibhola lasisadlalisa ukuthi ibhola ithuthuke emakhaya. Nawubuka nje lana indzawo lebukeka isemakhaya, kepha nawubuka le ndlela lebhola lelandzelwa ngayo ikhomba ukuthi bantu sebayati ibhola cishe live lonke, akusafani nasemadolobheni. Labanye nje sebanayo tintfo tekutichaza, kepha nawubuka lana basathi ukuthi la khona bacishe bajabule bonke, umfana Liswati khona ahlangane endzaweni yinye basebholeni. Lekungijabulisa kakhulu ngelasifika la Mdzimba siganze nebantu labadzala bomake babone labaye bagidza lapha bavunulile wabona ukuthi leyo sisapota kakhulu ebhola. Le midlalo lephetse lomuhla itigaba letimbili njengoba kukhona labadlala esigabeni sekucala ka-A nalabo labadlala esigabeni sesibili ka-B. Kantsi-ke bahlonyiswe ngendondo kanye-ke nato bahlonyiswe ngenkomishi kanye nato tindondo. Endzabeni temsakato kubuya Kimberly Mavuso ngilalinda Shongwe eMdzimba. Kanti-ke ngakulunye lihlangothi emacembu ladlala ngaphasi kwenkundla yaseNkhaba bekadze ahlonyeliswa namuhla ngemabhola ngiyo indlunkulu ledlalisa libhola esifundzeni saho kute-ke bakhone ukuchuba imidlalo yabo. Umbiko logcwele uyalandzela. Indlunkulu lengamele kudlalisa ibhola esifundzeni saho seyinikelele emacembu ladlala ngaphasi kwesigodzi saseNkhaba ngemabhola latawusita ukuthi lamacembu akhone ukudlala imidlalo yawo njengoba sekutawucala yona isizini ya-2022-2023. Kanti-ke labo labatfole emabhola ngilabo labakhonile ukuthi babhalise kuba ingcenye yesizini ya-2022-2021. Akhuluma-ke kulo mcimbi wekuniketa lamacembu, Nigel Shongwe longusihlalo walo sifundza sawo utsite le mabhola atawubasita ekutheni bakhone ukulungisa amacembu abo kute akhone kuba-ke ngilawo lakhaliphile naletawukhona ukuthi amelane nemacembu lamanye lachamuka kuletinye-ke tigodzi. Sicala labanyenti abakakhoni kudlala, nitakukhandza manje niyafika kulamanye ama-leagues, ama-clubs lamanyenti akakhoni kudlala ngokuthi akakhonanga uku-affiliate, but engabe ba-affiliate badlala ema-club akhona. Kwathi laba-affiliate abasebabethe imali basibhalela basho bathi sine ngathi sehlula kubede imali ekurejista abadlali ngokuthi sishawe indzaba tabo-COVID, but bangemamemba ngalokugcwele. Nangabe-ke ukhona lokhu la endlini oba thina sikhulume liciniso la sila ebholeni, nangabe ukhona wagila tika but nina cishe nonke ngoba besidlala nanitigilanga letiga. Nangabe ikhona iclub bengadlali ayika-affiliate lo mnyaka lophelile lesokucedzako, sitafuna i-affiliate kayi-two ngoba le membership phela kude la ufuna igama lekhona emkhathini, but ke thina sila endlini sonke sisafe kuloko ngoba besidlala. Naba labanga-participate nje, labanye sebakuleto tigaba leto sekuthi nakafuna kubuya nasicala ngaSeptember sekufuna kubhadala lo 600 wale one season lesiyicedzile, phindze abhadale luye kubuya ajoyine back. Sesingayicedza isizini, asisambe sigojotise sibuke ukuthi singatholani, hence sigcine sesithola le lokhu la tafuleni. Cishe nje lokhu kukhulu kakhulu ukubonga lokubambisana lethi nakunemaphutha khona i-addresseka ngendlela lekahle. Like la iphandle bebanenkinga yabo lokho nje, like, but nakhona kwi-address, I think konke sekukahle. Imali bekude tekudlalisa, tekulayisha, kucashela abafana nabaye kudlala, but sikhonile sayenta ukuthi bakhona ukugibela kuze kuphele. Kanti-ke ngakulolu hlangothi kuthiwa ihambe kahle kakhulu imidlalo yadududu lebeyikadze-ke ingenelwe nabantwana labancane lapha endzaweni yasedwaleni. Umbiko lugcwele uyalandzela. Bafana labaneminyaka lelishumi kuya phansi bekatse ibanjele laphena edwaleni. Le mdlalo lena imidlalo lesevama kubanjwa nje njalo njalo, kanti-ke sibakhanzile ikakhulu nebafana labancane labangalengiswa leminyakeni lesitfupha nje kuphela bagijimisa tona titututu. Noko-ke loneminyaka lesikhombisa kube nguye lophumelele, kanti-ke sesicocisana nabo lababukela imidlalo basibekele kanjena. So used to it kuncane, but nje kukhona. You just have to watch out and ride your own race. Yeah. Uqale nini wena? Oh, ayi, bengiqale kudlala sidududu nangina 10 nyaka. 10 omnyaka. Nyalo nangakhi? Now ngihlanganisa 18. 18. Uyabashiya nje labanye, kukhona lokho ekwente kubashiya? Yeah, ngiyabashiya nje labanye. Like this race I've just done now, I came second. Ngibe wesi-2. Ube wesi-2. Yes. Oh, okay. Kunjani, kumnandzi ukudlala sidududu? Yeah, it's very fun. Kumnandzi kakhulu. So this is the third round of the motocross in Eswatini today, and we have the local guys that are here and riding for us. We've got a 65 class, we've got a pro and yeah, the normal riding class. We've got 85s, and then we've got MX3s, 125 high schools. Wasala mahliya sishaye sibeke lapho tindzaba tetfu tanamuhla. Sitsemba ukuthi nititfokotele, kantsi-ke singathi bekuphasi sitawubuka hloko tato letihamba embili esukwini lalamuhla. Umphakathi wasezulwini ngaphasi kwendvuna Mashambu Khumalo namhla bokwatse ubambe umthandazo wekota yesitsatfu khona-ke kulo mphakathi. Le kungumthandazo lobanjwa njalo-ke ngekota yeminyaka, kantsi lapha endzaweni yakaKhoza kuthiwa kusukela omkhulu umsindvo kulandzela ukuthi kube nelitshala kaMalinga lekufunwa-ke kilo sikhiya ngibo kaDlamini lelitsite ngeke lize libanike lesikhiya. Icembu lesive sihlangu semnikati litsenge injabulo lomuhla latsengela emaSwati njengoba selichubekile esigabeni sema-quarter finals kuyo indzebe yeCOSAFA ledlalela eKing Zwelithini Stadium edolobheni leThekwini. Masala amahle tingako tanamuhla, sitsemba kutsi nititfokotele. Chubekani nitsamele umsakato i-channel yemaSwati. Litsimba lonke letindzaba litsini benekubuya lokuhle etinhlelweni letilandzelako. Nisale kahle.